Talflava ne fo estrofi Samoa ai olfa opoponga o tala lau le tio Polinisia. Mai le whaamasinawa wha aitu malo e muli nuu le vai so nei. O whatonwai le fionga le whaamsino papali I Rosela papali I le loia. Whai malo matu mua Matthew le misio o tula I mole sa avea mapale mia taluai. Le sunga tula e pasa ilele malia le ngoi. I le awai o no o atu I le whaamasinonga. Le sunga tula epa I le isi toe wala wina o le mata upu. O lo o afiai. Le watu atu ai nei ile sofito a perila. O lo otua ia le sunga tu le epa ile whaia o whaamtalanga e whaalumai na ili tangata. O le tangi a le minista wa onga le fionga ai ono Alec e Kuroma. Peitai, o talia le whaamasino le talo sanga leo mo se lua mai aso, e wha mai ane ia latu ta penanga o molianga. Peitai wa atofa ile sofito a perila mta upu lea mai tatawai le o tua ia ono o atu ile whaamasinonga. Ua mai a whelo ia tuai le fionga le minsta wa onga ai ono Alec e Roma. I le pulenga o lea onga le loto tau mawhai. Lea onga le sili el selau whana we iaia fianga tu mau. Ele I tatala ina lava talu wa uti tupe. E ese mai le fsosoani tupe o le One Government Grant. Leisi fsosoani mai le TFAT for Inclusive Education wa muta. I wha le fionga le minsta ila na I tu lau. O ia ta uai le tau mawhai atu e toe whaaola mai le a onga lea. Na ia fsilingi ai le pulenga o le malo. Mo se wha mao ningo se la wafe Tala. E wha minoi ai ina ia mawhai ona toe a mata. Pei ta iwa ia wha malo si awa tu fo i le pulenga o le a onga. E wha tu langa le leilan au onanga. I le tu ainga o onanga e mawhai ona wha atino I taimi wha penei. O le tulanga mautinoa le na. Olo o iai le taimi nei, o le whaatulanga le lei o le au onanga mōta mai tia onga e iai mana onga tū mau. E whaititia ai wha le tonu I le au onanga, wha maalo sia le ngānulu e whaatasi, mauna ia le ola e le aise whaalangolango isi, ma ia fausia ni awala, e mawhai ai ona wha awau lea au onanga mō tangata o soifua ma a fianga tū mau. Mai mna o mia I lava se taita inga anga waa, e ngā whatia lea ati na e. Ma ia tatau loa na a mata ngā ruenga a o tau mawhai sa ilif soani mai le tupe wha so le malo. O le tausanga wha al tupe o lumana I lua olu fitu. Ina ia wha awawa I pea nei tu aingo au nanga mana o mia. Ua whaaftaia wha apitoa e le sa avea mawhai pule le tu malo whale alilitasi le atunu. Ua malie I le tapua I ngā sa molo na atunu pele. Mai a vivi ia ai. Ona au na le atua ma e ka le sia I le tatalo whai tau langa whaaftai tapa au mo whale upolu. Mai tu malo ia whaaftai a inga manuu, whaaftai mātua o uso matua whaafine ai owo ai mai se mātua le tala le kiriso. Ia whaaftai mai ia whaaftai tele, e peo na whaamawina e le fio ngā toe lupe po muli nuku o ne semo. O le whaaftai le fio ngā whaipule o whale ali tasi, ina wa yalongo tala I le taunu unga o le tangi ale matai alona I tu malo whaasanga ia teia. Peita ia le o umai le mata upui I. E wina ua ava ese I le pule al whaamsinonga le no fall sui pāle mia. O le whaipule o whale ali tasi mal pāle mene. Ai ua polo ia fo il whaamsinu siri le avatu mta upu. Na ngi ai le se la wafe Tala I le official lawyer sili ale malo e whaia iailan suenga. O le se la wafe Tala na maona ne ilunga ina ua amatu le whaipule mai savai. Masui le vang wha upaile HRPP le ota sami le ota le maoli mau. I le whaamasinonga. Peita ele Italia le whaamsinu sili le tālu sanga le lo ia toi lupe. E whaalea o ngā le tālu sanga whaapi ato le HRPP. O le isi la sanga le nao le mta upu leo lo totoe. O le tanga I le whaamsinonga I le se la wafe Tala. Inisi o Tala. Ua whailofa alawa I tele mai le mta ngā ruenga o leo lo la tō ngā lulu e whaatasi I nei malpulenga o fui mum whaalablab whaafosei. I le taimi o le sauning o le tuto atasi o Samoa. Ai mai se o le tu ngā whautasi ia iuni lua o luono. O le aunga o whaulinga wa aia nā o le ngā lulu e whaatasi, ma le mana o ngai whaamaru sia le tula fono multa ia le saunga le mu ma le file mu. Ai o le lei mo tangata uma, le ngata o leo mai whaatasi ai. Ai o whaamalo si au pea I le longo whaawawa mtanga ruengo leo o le say no to drugs. Toi lua masina ato otoa la malea o lo ototoe e wha umaita penanga mo le whaamna tuina o le tuto o tasi tele o Samoa lua ono.
O le ato e whaato aba ai ai lea o whaafiafianga sa masani o na ai ele sili ele wha se full tau sanga ua tua nai. O tau vanga o wha ili pū, tau vanga savali, o tu unga bahalo mo fautasi, o ta alonga wha Samoa e au fia ma kikiti ali imta mai tai. Pei tai. O wha ilo mai ele tu la wal mtanga aduenga o leo leo. O le sofura ile neilu o fito mati e wha ngata haile le stala inane o au va akulula. Ma pao pao ile iwa ile tai au. Ma whaiale la tau whelo inga male soa komiti o le saunga le mu matu unga fautasi ile ofisa o leo leo ia pia. Watu e whaamanino mai ele li ipule o le mlai vale le whaleolo le fionga tu manu wā o le se lautala le ufa o popo i pase se tangata e tu ua le mlai vale le whaleolo. O lea whaamanino talulo la tau te ena o tala lo o toso i lunga le social media. O le mea fia whaamanino i le atunu. O tsonu ai o le tūla whono whaatunu po regulation lua fisfuro na mlai valele. O lo ia le departures, transit, ma le transfer passenger. O le mea leo wa tupu mai le na o mai le nusi pepa lea. Ia o te lo se mistake ale ayata. O na le tutongia pe pule fui le pule ngomala valele. A o lau mwhaiona toa e whasao. E sa te tau na i line uma mea. Ia ma le tūla whono. O le tono tūla whono. O nga o le tangata e tipata mai Samoa. Ma le tangata e tū wa atuna na whai ngā malanga i Samoa. O le whate ta ingala. A whapea lai te malanga mai ni usila. Ai ko kongi rau return ticket foi lea. Whate ta inga e awhi whase lau de return. Whate ta inga. E le se me tue pore o le nau e tutonu raua. Lau se lau Tala. Lono winga. E le effective le se lau Tala i le arrival. Whakua effective. Ngau e tipati ma Samoa. Ai whingata o le return ticket lea. Tu sa la peke sau foi ale one way ticket. Sau la e nofo ia whai au pisinisi mau ngā ruenga i ele taime te toi fia foi ai. E o kumiki ala le se lau Tala. Ai sea. O na o leo le e tipati ma Samoa. O le se senga le nao mea. O le mea le ta o le transfer passenger. O le whateita inga. O le tangata le malanga mai pango. E te sau i pango le Talofo Airways mo le whateita inga. Ai te fialu lai New Zealand. Ai sau mai pango i Whaleolo. E te le la vea le se lau Tala. Se ilonga ue tu ua Whaleolo mo New Zealand. Rono winga. O lo pasese la lena tutongi mo Whaleolo i New Zealand. Le whatua e la vea i tutono rea. O le se lau Tala. O le whaamana mlamanga le na. O le mea le ta o le transit passenger. Tu sala o le SSN o le transit passenger ma le transfer. O le transit passenger e te wha ngā ina le wa le tasi e wha au wai laua. Lau whai ngā malanga. Transit passenger. La watu te whateita inga. E le tatu malanga le sau mai nenti a pia o nululu. O le whesiri. A wha apela ngā o le depart from Whaleolo. A le are mea wala vea ai i le wa le transit. O le wa le tau no mi Whaleolo. E o mai lalo le pasese. E o mai lalo le pasese pe rua se lau mona tupu. To e rescreen e tatu security. Ko e orka ko te pacha lounge. Ko e port le wa. Rongo winga. O lau ea. O lau e depart mai from Whaleolo. O nau tatu. O le last point of departure. Mo le US. O le wa lea. E o mai lalo le pasese. Po au mea na whaatau I fiti se tu lou. I duty free. Te sa uma mo I lalo. E koe go through the screening. Ia koe port e le wa aile yaru I Hawaii. Ona o tu la funo I ar TSA. O loo malu pipui a ele security o le wa alea. Rono winga. Ana wha pea lai no fuare pase se lungo le wa. Ia ele a fia. Ana whingata. O mai lalo. Leo mai lalo go through the screening. Ia. Whakua koe port e le wa. O le ala lana. O le la vea ele mea ta o le transit passenger. Ele se lau Tala. Ai sea. O le ti pata ku I Whaleolo. Le fionga tu man vau le pule o mlai vale le Whaleolo. Ai o tala nao nei tu la manuia tau o manga o le nei stofi.